Kæru fundargestir, mær og fjær. Hjartalega velkomin til veffundar vegvísi.is. Vegvísi samgöng- og sveitarstjórnarráðuneytisins sem merkileg nýsköpun þar sem við leggjum verk okkar, mælikvarða og árangur í málaflokkum ráðuneytisins fyrir þjóðina. Á auðveldan og aðgengilegan hátt bjóðum ykkur velkomin í stafræna veröld samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins. Sigurður Ingi Jóhannsson, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, leiðir okkur inn í þessi tímamót í miðlun opinberra gagna. Gjörðu svo vel, Sigurður Ingi. Já, komið í sæl, kæru áheyrendur. Við í samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu höfum svo sannarlega lagt lóð okkar á vogaskálarnar á síðustu árum við efla nýsköpun og stafræna þjónustu. Og þar fylgjum við stefnu ríkisstjórnarinnar að nýsköpun sé mikilvæg forsenda fjölbreytt atvinnulífs og þar með velferðar þjóðarinnar. Og sömuleiðis í takt við stefnu okkar í ráðuneytinu að stórefla stafræna þjónustu á vegum ráðuneytisins og stofnana þess. Nýsköpun tekst best til í náinni samvinnu við fólk og fyrirtæki. Að færa fólki tækifæri til að skapa eigin tækifæri á eigin forsendum og á sem flestum sviðum atvinnulífs land allt. Til þess að ná þessu markmiði höfum við í mínu ráðuneyti mótað kröftuga byggðaáætlun þar sem samvinna lykilorðið. Margvíslegir sjóðir og sóknaráætlanir eru starfræktir undir hatti byggðaáætlunar og styrkir veittir úr samkeppnissjóðum. Það bæði tímabært og tímanna tákna stórefla stafræna þjónustu. Við höfum lagt grunninn með því að byggja upp framúrskarandi fjarskiptainnviði. Svo vel að Ísland iðulega í fremstu röð, ef ekki í fyrsta sæti í mælikvörðum alþjóðlegra stofnana fjarskipti. Góðir innviðir og bætt stafræn þjónusta hefur einnig svo gríðarlega áhrif til góðs á svo mörgum öðrum sviðum. Fólk getur valið sér störf við hæfi án þess að flytjast búferlum sem við köllum oft störf án staðsetningar. Vönduð og skilvirk stafræn þjónusta fækkar einnig óþarfa ferðum fólks innanbæjar og færir fólk meiri tíma með fjölskyldu og vinum. Þjónusta fyrirtækja færist á netið og starfsfólk veitir ráðgjöf í síma og netspjalli. Margt verður sjálfvirkara ekki síst eyðublöðin og enginn sér á eftir prentuðum eyðublöðum. Ráðuneytið og allar fagstofnanir þess hafa unnið að kappi af því efla stafræna þjónustu á sínum vegum á kjörtímabilinu. Það unnið á mörgum ólíkum verkefnum sem að miða öll að því að auka árangur bæta þjónustu við fólkið í landinu. Verkefnin stór og smá en öll jafn mikilvæg. Dæmi verkefni sem hafa orðið að veruleika á kjörtímabilinu loftbrú sem veitir íbúum landsbyggðarinnar fjarri höfuðborgarsvæðinu lægri flugfargjöld til borgarinnar. Vegagerðin sér þjónustuna en ferlið að fullu stafrænt og gagnsætt á þjónustuvefnum island.is. Þar hægt að kanna réttindi sín, sækja afsláttakóða til að nota við bókanir hjá flugfélögum. Þá var mikið framfaraskref stigið í fyrra þegar stafrænu ökuskírteini í snjallsímum voru tekin í notkun. Það verkefni var unnið í náinni samvinnu við dómsmálaráðuneytið, ríkislögreglustjóra og stafrænt Ísland. Þá hefur einnig verið ákveðið að gera umgjörð fyrir almennt ökunám stafræna frá upphafi til enda í samvinnu við samgöngustofu og alla þá sem koma að ökunámsferlinu í dag. Með þessu verkefni verður hægt að bæta þjónustu við nokkur þúsund ökunema á hverju ári. Við kveðjum prentaðar ökunámsbækur og auðveldum fólki að fara í gegnum ökunámið með nýjustu tækni. Prófin verða rafræn nema vitanlega gamla góða verklega prófið. Á sviði fjarskipta höfum við meðal annars opnað tilkynningagátt öryggisatvik sem auðvelda stofnunum og fyrirtækjum að tilkynna öryggisatvik sem uppkunna að koma í rekstri þeirra. Öryggisatvikin geta verið netatvik tengt netárásum eða netglæpum en geta einnig varðað vernd persónu upplýsinga. Og víkur þá sögun eða tilefni fundarins en það nýr og glæsilegur upplýsingavefur ráðuneytisins vegvísir.is sem gagnvirt mælaborð samgöngur, fjarskipti og byggðamál. Það hefur mikla þýðingu fyrir samfélag okkar
að veita gott aðgengi að opinberum gögnum. Vegvísir markar tímamót að þessu leiti með nýstárlegri framsetningu á upplýsingum um stóra málaflokka sem varða alla þjóðina. Á vefnum verður hægt að fylgjast með fjármögnum, framvindu og árangri í yfir 500 verkefnum og 60 mælikvörðum á sviðum samgangna, fjarskipta og byggðamála. Stefnt er að því að bæta við upplýsingum um verkefni og mælikvarða í sveitarstjórnarmálum einnig. Ég færi öllum þeim sem hafa komið að þróun vegvísis þakkir fyrir framlag sitt. Fjölmargir hafa komið að þessu metnaðarfulla samvinnuverkefni sem hefur verið unnið í nánu samstarfi ráðuneytisins og stofnana þess. Ingilín Kristmannsdóttir, skrifstofustjóri stefnumótunar og fjárlaga og Hrafnkell Hjörleifsson, sérfræðingur í ráðuneytinu, hafa leitt verkefnið fyrir hönd ráðuneytisins og þau munu kynna vegvísi fyrir okkur nánar hér á eftir. Það virkilega ánægilegt að kynna vefinn í nýsköpunarvikunni þar sem fólk, fyrirtæki og stofnanir kynna hugmyndir sínar og lausnir fyrir samfélagið. Við hvetjum ykkur til að skoða vegvísi í þaula og deila með öðrum. Það trú okkar að vegvísir nýtist samfélaginu vel og verði leiðavísir lykil upplýsingar í mikilvægum málaflokkum. Ég þakka fyrir mig. Ég þakka Sigurði Inga Jóhannssyni, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, hjartanlega fyrir hans erindi. Og vegvísirinn er ekki bara hugmynd, vegvísirinn okkar veruleiki í dag. Og Ingilín Kristmannsdóttir, skrifstofustjóri stefnumótunar og fjármála í ráðuneytinu, ætla nú að kynna fyrir okkur vegvísir að lykilupplýsingum, hvað á áætlun og erum við að ná árangri, gerum svo vel ekki líf. Já, takk fyrir og komið sæl. Það sönn ánægja að kynna vegvísi í nýsköpunarvikunni. Það óhætt að segja að nýsköpunarferlið sem byrjar með hugmynd og lýkur nú með afurð hafi verið klassískt fyrir nýsköpunarverkefni. Það hefur tekið lengri tíma en við reiknum með. Það hefur tekið á að halda fókus og afmarka verkefnið því hugmyndirnar eru svo margar og góðar. Og vegvísir hefði ekki orðið að veruleika nema góðri samvinnu og slatta af þrautseigju. En vegvísir unnin í samstarfi samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins og fagstofnana þess sem eru byggðastofnun, póst- og fjarskiptastofnun, rannsóknarnefnd samgönguslysa, samgöngustofa, vegagerðin og Þjóðskrá Íslands. Á vegvísi að finna upplýsingar allar aðgerðir og framkvæmdir í þremur aðgerðaáætlun ráðuneytisins. Byggðaáætlun, fjarskiptaáætlun og samgönguáætlun. Eins og þarf að finna upplýsingar þá mælikvarða sem skilgreindir hafa verið við mat á árangri. Áður en virkni vegvísis sýnd langar mig að fara örstutt yfir hvað við erum að koma, hvar við erum stödd og hvert er stefnu. Þær þrjár aðgerðaáætlanir sem nú má nálgast í vegvísi eru langt frá því að vera nýjar af nálinni. Þvert á móti áratuga hefð fyrir áætlanagerð í ráðuneytinu. Rekja má áætlanagerð aftur til ársins 1988 þegar fyrsta áætlanin var samþykkt á Alþingi. Í dag eru allar áætlanir ráðuneytisins lögbundnar og virka ferli þannig að ráðherra gerir tillögu til Alþingis stefnur og aðgerðaáætlanir. Í kjölfar samþykktar Alþingis svo unnið árum kring að innleiðingu og framkvæmd áætlanina. Skýrslur framvindu áætlanina svo kynntar Alþingi með reglubundnum hætti. Þessi áralanga reynsla og sterkar stoðir áætlanagerðar mynda grunninn að nýsköpunarverkefninu okkar vegvísi. Í dag erum við að kynna upplýsingavef þar sem gerði grein fyrir stöðu ríflega 500 aðgerða og framkvæmda og stöðu 60 árangursmælikvarða. Við erum að færast frá PDF-skjölum yfir á gagnvirkan vef. Við erum að færast frá framvinduskýrslum sem greina frá löngu liðinni framvindu
yfir á gagnverkan vef þar sem upplýsingarnar framvindu eru sem næst rauntíma. Vegvísirinn hluti af áherslu ráðuneytisins samhæfing áætlana. En samhæfing áætlana gengur út af samvinnu ólíkra málaflokka við stefnumótun. Þannig áhersla lögð á áætlana styðji hverja aðra með það markmiði að heildar árangur verði meiri. Við erum með sérstaka byggðaáætlun, en með sannum að segja að bæði fjarskiptaáætlun og samgönguáætlun séu byggðaáætlanir. En markmiðum jákvæða þróun til dæmis að finna í þeim báðum. Eins liggja mikil tækifæri í stuðningi þessara þriggja áætlana við nýjustu áætlun ráðuneytisins málefni sveitarfélaga. Á meðal áherslna þar sameining sveitarfélaga og nokkuð augljóst að aðrar áætlanir ráðuneytisins geta stutt við árangur á því sviði, til dæmis með aukinni vetraþjónustu vegagerðarinnar til þess að greiða fyrir öruggum samgöngum á milli svæða. En fyrir hvern vegvísir? Það einfalt svar við því. Vegvísir fyrir alla. Hann hannaður fyrir breiða markhóp, alla sem hafa áhuga á málefnum sem heyra undir samgöngu og sveitarstjórnarráðuneytið. Við teljum næsta víst að alþingismenn og sveitarstjórnarmenn geti nýtt sér upplýsingarnar sem og fjölmiðlar og aðrir sem vinna að áætlanagerð. Eins og ég kom inn á áðan, þá sýnir vegvísirinn hvað á áætlun. Hann sýnir hver staðan á hverri aðgerð. Það hvort að aðgerð sé lokið, hún hafin eða ekki hafin. Hann sýnir hvar á landinu aðgerðir og framkvæmdir eiga sér stað með nákvæmum hniti og hann sýnir hvert fjármagnið fer, til hvaða aðgerða og hvaða svæða. Þannig má skoða landi í heild, einstaka landshluta eða afmarkað svæði. Hægt að skoða allar áætlanir einu, einstaka áætlun eða ákveðin hluta af áætlun. Sem dæmi þá hægt að skoða allar aðgerðir byggða áætlun á landsvísu. Hægt að skoða aðgerðir byggða áætlunar á Vestfjörðum eingöngu og hægt að skoða ákveðna tegund aðgerða, til dæmi styrki til verslana eða ljósleiðara tenginga. Vegvísirinn sýnir svo ekki verið umvilst hvernig við erum að standa okkur. Bæði góðan árangur sem hægt að vera stoltur af, en einnig slakan árangur sem freistandi að fjalla sem minnst Það krefst ákveðins kjarks og þors að sýna með svo afgerandi hætti hver staðan Þann kjark höfum við. Við viljum ná árangri. Við viljum rísa undir þeirri ábyrgð sem okkur falin. Við viljum að landsmenn treysti því að unnið sé að fagmennsku fyrir samfélagið. Að þessu sögðu kynni ég til leiks Hrafnkel Hjörlefsson, sérfræðing í ráðuneytinu og ritstjóra vegvísis sem sýna einhver virkni vefsins. En hér erum að ræða fyrsta áfanga en við stefnum þegar að frekari þróun vefsins. Ótal tækifæri til þess að gera upplýsingarnar frá okkar fagstofnunum enn aðgengilegri en hjá þeim fyrir hafsjór af spennandi efni. Takk fyrir. Takk fyrir Ingilín og komið í sælöldsumul. Gaman að vera með ykkur í dag og gleðilega nýsköpunarviku. Ég ætla sem sagt að sýna ykkur virkni vefsíðunar vegvísisins. Það er búið að fjalla kannski ágætlega verkefnið svona stóra myndina nú þegar. Þannig að ég ætla bara að fara beint með ykkur inn á síðuna vegvísin. Ég ætla að fjalla sem sagt virknina. Þetta verður svona kannski sýnisotna því sem vefsíðan býður upp á og það aldrei að vera tæmandi yfirferð eða nálgast það. En ég ætla sérst að fjalla hérna kortasjóna, mælikvarðana og svo aðgerðarlitið í þessari röð. Og við byrjum þá bara á kortasjónni og það sem tekur á móti manni þar yfirlitskort af Íslandi með öllum aðgerðum
áætlunina þriggja. Hver aðgerð á sinn lit, þannig er samgöngu áætlunin græn á litinn og þeir punktar grænir sem heyrir undir hana. Fjólubláir punktar heyrir undir byggða áætlun og gulu punktarnir eru hluti fjarskipta áætlunar. Það má smella á hvern punkt á kortinu til þess að fá svona ákveðna lykil upplýsingar um þá aðgerð sem umræðir. Eins og hérna er til dæmis þekkingasetur í Skaftárhreppi, þar hefur útlitað 67,5 miljón króna. Þetta er undir byggðaáætlun, framkvæmdatíminn er 2019-2020, þannig að það er sérst fjármagn að fara í þetta verkefni á þeim árum. Markmiðið sem umræðir er sjálfbær þróun byggða um land allt og yfiraðgerðin er sérstæk verkefni sóknaráætlana svæða. Hérna til hliðar er svona ákveðin skýringamynd með þá merkjum fyrir hverja tegund aðgerðar sem kemur kannski aðeins nánar inn á eftir. Og svo hérna má sjá sem sagt, útskýringu á vegaþekjunni og þessi hérna hringir eru útskýrir. Það er þegar sem sagt, aðgerðir eða framkvæmdir eru landfræðilega mjög nálægt hver annari, þannig að þá voru þær teknar saman. Og talan sem þar á bakvið er þá fjöldi aðgerða sem leynist á bakvið hringin. Og það er þetta þysin á kortið bara með músinni. En það er einnig hægt að bara smella á samantættina. Þá færi kortið mann nær aðgerðunum svo maður getið greint þar á milli eins og núna eru komin til Grímseyjar. Þar eru sex aðgerðir sem birtast. Þar er til dæmis 42 miljónir sem fara til Grímseyjarflugvallar. Kríuveitingar í Grímsey fá styrk upp á 2,4 miljónir 2018 og svo eru sógrannsóknir í Grímseyjarhöfn fyrirhugaðar á þessu ári fyrir 3 miljónir króna. Við getum þessið aftur út með skrunnhjólinu á músinni eða valið að fara hérna í endurstillamerkið á kortinu og þá færistu aftur á Íslandskortið. Íslandskortið má líka má virkja örnefni á kortinu, þau taka breytingum eftir því hvar maður er staddur í þýsjunni og svo má skoða mismunandi grunnþekjur, þannig erum við með einfalda grunnþekjuvalda núna en það má alltaf einn skoða kortið eftir landslagsþekjunni eða þá að skoða eftir loftmynd úr gervinetti. Hver áætlun hefur 3-5 megin markmið sem unnið er eftir. Það má síja aðgerðir eftir þessum markmiðum, skoða til dæmis eingöngu þær framkvæmdir við aðframkvæmdir sem heyrundi greiða samgöngur. Og svo má einnig síja eftir stöðu aðgerðar eða tegund. Ég kem kannski aðeins nánar inn á tegundin á eftir, en hver tegund hefur undir tegundir, þannig getur við valið að skoða bara borgarlínuna í vegaframkvæmdum eða brúarframkvæmdir, svo eitthvað sem nefnt. Og raunstað aðgerðar sýnir þá bara, þá getur við valið að skoða þeir aðgerðir sem er lokið. Og skoðu hérna, þá sjáum við að punktunum hefur fækkað á Íslandskortinu. Og ég bendi líka á það að þessar fjármagnstölur undir aðgerðunum þær taka breytingum eftir þeim punktum sem valdir eru á kortinu. En svo við sjáum að í samgönguáætluninni er búið að ljúka framkvæmdir fyrir 11 milljarða. Það er bara 1,3 milljarði í byggðaáætlun og 400 milljónir í fjarskiptaáætlun. En ef við veljum að skoða líka þær sem eru hafnar, þá eru komin upp í hérna rúma 90 milljarða í samgönguáætlun til dæmis. Og punktunum hefur fjölgað. Fyrir neðan er svo aðgera listi. Og þetta eru einnig bara allir þeir punktar sem valdir eru á kortinu. Og hverja aðgerð má skoða nánar með því að smella á hana og þá birtist upplýsingarspjald og við sjáum þá þau markmið sem aðgerðin heyrir undir eins og vegurinn öxi heyrir undir greiðasamgöngur, jákvæða byggðaþróun og öruggasamgöngur. Tegundin er þá bundið slitla og vegstytting, vegagerðin er ábyrgðaðali. Þetta er heyrir undir samgönguáætlun, verktíminn er hérna gefin upp 2021-2023. Yfir aðgerðin er nýframkvæmdir á vegakerfinu, þá má sjá að þetta er í sveitarfélaginu Múlaþingi og svo er stutt lýsing á hverju framkvæmd. Þetta er samskonar upplýsingar, framsetningin er eins fyrir
framkvæmd sérst aðgerðir allra áallana. Svo má skoða hvernig fjármagnir skiptast nýr á árin. Það þetta deila efninu á samfélagsmiðlum og svo sérst að lokum hvenar aðgerðin var síðast uppferð. Fram að sjá ef aðgerðir eru að verða gamlar. Það er hnappur hérna sem færir notandan aftur yfir á Íslandskortið og þegar það er þegar hann er valinn þá sem sagt er þessi upplýsingaflipið sem ég myndist af áðan þá sprettur hann upp og við getum einnig séð þá sem sagt legu vegsins ef vegframkvæmdir að ræða sem getur verið skemmtilegt til að klökkva þessu á þá er líka að skoða til dæmis velja að fara í loftmyndina frekar en að vera með einfalda yfirlitskortið til að átta sig betur á staðháttum. Aðeins kannski bara skoða núna að velja eingöngu samgöngu áallunum, það semst að velja sér frá áallunum og eins og velja þær til að sýna þér. Og núna erum við þá eingöngu með samgöngu áallunum valda og hún birtist hérna á kortinu og allar aðgerðir hennar. Við getum til dæmis að prófa að skoða öruggarsamgöngur, hvaða aðgerðir falla þar undir, sem eru nokkurn veginn allar aðgerðir samgöngu áallunar. Er það svona leiðarstefi í þeirri áallun að samgöngur verði sífellt öruggari. Greiðar samgöngur, þá fækka punktunum eitthvað. Og þá ætlum ég að sýna ykkur hérna tegundina betur. Það er svo þrjár yfirtegundir samgöngu áallunar, það er vegur, flugvöllur og hafnir. Og hver þessar tegunda hefur ákveði margar undirtegundir, eins og við getum skoðað bara alþjóðaflugvöllu í grunneti. Það er framkvæmdir sem þar eru fyrirhugaðir, það er þá Reykjavíkurflugvöllur, flugvöllurinn á Egilsstöðum og Akureyri. Við sjáum hérna að það eru 1,3 milljarður sem fer í Akureyriflugvöll undir áætluninni. Og nú ef við skoðum aðgerðayfirlitið niðri þá eru bara þessi þrír punktar sem birtast þar. Og aftur má finna nánari upplýsingar um hverja aðgerð hérna í upplýsingarspjaldinu. Það er til dæmis 900 milljónir að fara í millilandaflugstöðu Akureyri, 315 milljónir í flughlað og svo hérna einhverjar 70 milljónir í svona reglubundin viðhaldsverkefni. Og við sjáum aftur hvernig þetta fjármagn dreifist milli ára. Við skoðum vegaframkvæmdir, þá getum við, sem við höfum bara áhuga á brúaframkvæmdum, þá erum við búin að velja það að sjá eingöngu brúaframkvæmdir. Svo getum við valið líka að sjá eingöngu til dæmis brúaframkvæmdir á Vestfjörðum, eða kannski viljum við skoða Norðurland vestra, þá er þetta velja og afvelja landshluta að vild. Og ef við skoðum þá til dæmis aðskilnað akstursstefnu á landinu öllu, þá er það hérna mest í kringum höfuðborgarsvæði greinilega. Svo vil ég bara sýna ykkur hvað sem sagt vefurum býður upp á upplýsingamiðlum, þá er svo hérna þessi aðgerð hringvegur Kjalarnes. Þar er þá búið að setja inn myndband, upplýsingamyndband sem vegagerðin hefur framleitt til að bara gefa betri mynd og betri sýn á þessa aðgerð. Og þannig er raunverulega hægt að setja inn á hann vef allt það kynningarefni sem bara til er sko, og styrkir bara framsetningu gagnanna. Mér langar þá að sýna ykkur þá kannski flakka bara aðeins í byggðaáætlunina. Þar er þessar þrjár tegundir sem er búið að skilgreina, það er innviðir, atvinna og svo stjórnsýsla og þróun. Við getum vanlega að skoða til dæmis atvinnusköpun. Alltaf það er aðgerðir sem falla undir atvinnusköpun á landinu og þá birtist þessi listi. Það er til dæmis verslun í strjálbýli og fjarvinnslustöðar vítt um landið og það dreifist á svona um landið. Svo er líka annað sem hérna annað möguleiki til þess að skoða þessar aðgerðir, það er að nota leitastiguna og þá er til dæmis hægt að skoða sértæk
verkefni sóknar áallana svæða. Það er til dæmis verkefni sem eru af ýmsum toga og geta þess svona fallið undir mismöndi tegundir. Við erum til dæmis hérna með við erum með til dæmis framleiðsla rafmagns í Öxarfirði. Það fellur undir innviði og þar undir orkuinnviði. En svo erum við til dæmis með gestastofu Snæfellsnes sem fellur undir atvinnu og þar undir tegundin ferðaþjónusta. Þannig að svona má hérna leika sér að síja út aðgerðir eftir bara einu hugmyndaflugi raunverulega. Þá langar maður að sýna ykkur fjarskipta áætlun. Og tegundirnar sem við erum með hérna eru það er þá Ísland ljóstengt, svo er svona önnur uppbygging alls konar og svo einnig stjórnsýsla á þróun. Við skoðum að velja Ísland ljóstengt á kortinu og sjáum við að það verkefni sem telur þarna 1,3 milljarða króna og dreifist víðsvegar um landið. Eins getum við valið til dæmis að velja sem ég veist haldið áhugavert að sjá, það er varaaflsverkefnið sem var sett af stað í kjölfar OS 2019 og við sjáum bara hérna á kortinu hvað er búið að koma upp sem sagt varaaflsstöðum og mörgum stöðum í landinu og hvað það er drift um landið allt og þetta er til dæmis verkefni sem er bara miklu leyti lokið eins og sjáum hérna á stöðus hérna reiknum í yfirlitinu. Þetta er aðgerðir sem er langflestar búið að ljúka eða tvær sem eru ekki hafnar og örfáar sem eru hafnar en ekki lokið sem klárast væntanlega bara næstu mánuðum. En svo langar mig líka að sýna ykkur eitt kannski að lokum og það er að skoða eftir landshlutum eins og við getum til dæmis valið að skoða eftir bara Austurlandi eins og við skoðum áðan. Þá sjáum við það fjármagn sem fer til Austurlands eftir hverju áallun. En við getum líka valið að skoða það fjármagn sem fer í aðgerðir sem er í Múlaþingi. Þá getum við notað sem sagt leitastikuna. Þá fáum við þær aðgerðir sem eru hérna á svæði Múlaþings. En svo getum við kannski líka vilja að skoða ekki Múlaþing allt, heldur bara Borgarfjörð eystri. Og þá getum við hérna bara valið það í leitastikunni og þá sjáum við þær aðgerðir sem eru hérna á Borgarfjörð eystri og það er til dæmis Borgarfjörð vegur Vatnsskarð, það er framkvæmt upp á 220 miljónir, Eiðar Laufás, það er vegaframkvæmt sem upp á milljörð. Það eru tvö hérna varaaflsverkefni, annars það er sendastaður við Hamar og hins vegar færanleg rafstöð. Og svo er Gusa verslun hérna á Borgarfjörð eystri á 6 miljónir króna færið þangað á árum 2018-2021. Og hérna þannig má svolítið svona klæskýra sníða þetta kort eftir því sem maður hefur kannski áhuga á eða þarf að skoða vinnu sinna vegna eða hvað sem er. En bara kannski benda á það að hérna, leitastikan leitast í aðgera heitinu. Hún er leita líka í sveitafélaginu þar sem það er skráð staður og svo lýsingunni og gefi niðurstöður eftir því. En þá held ég að við kannski förum bara yfir í mælikvarðana. Þeir eru líka svona eins og kortaframsetningi, þeir eru eftir áallunum. Þarf það vilja skoða allar áallanir sama tíma eða bara hverju fyrir sig. Og eins og áður þá má skoða áallun eftir markmiðum, þess að mælikvarða eftir markmiðum áallunar. Mælikvarðanir eru ýmist grænir eða okkur gengur vel, rauðir eða okkur gengur ekki eins vel, eða gulir eða við erum mjög nálægt því að ganga vel. Þetta er skilgreint að vera 5% frá viðmiðum áallana og einhverjum tilfellum þá eru gögn ekki komin til þess að bera saman við viðmiðin. En ef við skoðum til dæmis hérna bara markmið greiða samgöngur í samgöngu áallun þá birtast okkur þeir mælikvarðar sem þar heyra undir.
Það er til dæmis gaman að velta fyrir sér hvernig okkur gengi að fækka einbreiðum brúm á ringveginum. Þetta er svona svipað upplýsingaspjöld sem sprettur upp þegar maður ítir á það eins og í aðgerunum í kortasjónni. Við fáum hérna markmiði sem mælikvarinn er undir áallununa, hver er ábyrðaraðali gagnana. Tegund, það er þá í þessu tilfelli fjöldi, þegar við tala fjöldi brúa, það geti verið til dæmis hlutfall líka, prósenta. Hvort sé hágildi eða lágildi, það er þá bara hvort það sé gott að þetta sé hátala eða ekki. Þetta er sem sagt ekki hágildi, þannig að við viljum hafa sem fæstar einbreiðar brýr. Og svo kemur lýsing á mælikvarðinu. Og hérna neðst, þá er annars vegar sjáum við sko þróunina aftur í tíman. Einbreiðar brýrna þá sjáum við að sko árið, hvað er það, 1990 sínst mér, voru 140 einbreiðar brýr á ringveginum. Svo hefur þeim farið mjög fækkandi með árunum og nýjasta talan hérna 2020, það eru þá 32 brýr orðnar eftir á ringveginum. Samkvæmt áallum þá ætluðum við okkur að vera konir í 31 brú, þannig að við erum 3,2% frá viðmiði og mælirinn er þess vegna gulur litinn. Og svo skoðum við fram í tíman, þá ætluðum við okkur að vera konir í 21 brú árið 2025, sínst mér. Og þetta er auðvitað engin, ekkert síri bylting heldur en sko að sýna aðgerðnar á korti af því að þessar tölur voru svo sem alveg opinber gögn áður en þau voru kannski að blaðsið 150 í samgöngu áallun og eða að blaðsið 380 í fjármála áallun 2019 og svo ertu að fara í fjármála áallun 2018 alltaf að byrja saman sko. En þarna sjáum þetta bara allt saman, sjá hvernig hérna þetta gengur svo við þróast. Öruggarsamgangur, það er, getum skoðið hann mælikvarða og það markmið á þann mælikvarða sem þá mælikvarða sem það er undir. Til dæmis látnir og alvarlega slasaðir í umferðinni sem er okkur mjög mikilvægur mælikvarði. Þar erum við bara blessunlega á grænu og gengum vel. Við erum umtalsverð fækkun þar síðust ár sjáum við og við ætlum okkur að fækka sem sagt þessum slysum 5% á ári eins og kemur fram hérna í lýsingunni. Nú, sumir mælikvarðar eru pínu skakkir sko út af COVID og 2020, það má til dæmis nefna fjölda farþega með ferjum, fjölda farþega með almenningsvögnum og fjölda farþega með innanlandsflugi. Þar skiljanlega hefur orðið mikil fækkun árið 2020, þannig erum við til dæmis tæplega 60% frá viðmiðinu það árið, en það er það bara punktstaðan eins og hún er núna. Og svo sjáum við bara hvernig línan þróast á næstu árum, getum borið saman við eðlilega áferði. Sama með mælikvarða byggða áallanar, það er þá að skoða það eftir yfirmarkmiðum eða bara fletti gegnum listan og skoða það sem manni finnst áhugavert. Þetta eru meðal atvinnutekjur á Vesturlandi. Við viljum að það er hækki og það er hafa gert það, þannig að við erum á grænu hérna. Og svo má einnig skoða til dæmis til að taka eitthvað dæmi bara framfæstu hlutfall á Suðurnesjum. Þar erum við á gulu rétt frá viðmiði 1,9%. Það er þá útskýrt hvað framfæstu hlutfall er hann í lýsingunum, það er svo sem kannski ekki alveg augljóst þegar maður kemur kaldur að þessu. Það er þá bara hlutfall fólks á starfandi aldri deilt með hlutfalli starf fólks á aldrinum 0-19 og 65+. Og að því við brjótum þessa mælikvarða eftir landshlutum til að geta borið á saman, þá er hérna fyrir neðan sjá við Íslandskorta sem allir landshlutar eru teknir saman og við getum séð þá hvernig hlutfallsleg breyting varð milli ára á öllum landshlutum. Þannig til dæmis lækkar framfærslu hlutfalli á Austurlandi milli 2020 og 2021 sem er jákvætt, en það hækkar hérna á Vesturlandi sjáum við og Vestfirði standi í stað. Við kíkjum þá bara snöggt á fjarskiptaáætlunina. Við þurfum skoða til dæmis eitthvað eins og aðgengi lögheimil og fyrirtækja ljósleiðartengingu sem er áhverð skoða kannski í samhengi við Ísland ljósleiðarverkefni sem við sáum hann á korta framsetningu áðan. Við sjáum að það er í dag, eða í fyrra, eða 2020 var 82% landsmanna með aðgangað ljósleiðara. Það hlutfall var 56% árið 2016 síns mér.
þróunin hefur semst bara verið upp á við. Við erum þó, viljum þó gera aðeins betur en við erum að gera og 3,5% frá því markið sem við hefum sett okkur. En þarna spilar einmitt saman aðgerðnar og mælikvarðarnir saman fyrir Íslands ljóstengt. Ég held að hérna, þetta sé kannski nóg mælikvarðunum. Þá langum bara rétt að minnast á aðgerðiflitið sem er, þetta er semst allar þær aðgerðir sem byrtast í kortasjáni plus aðgerðir sem eiga sér ekki staf á korti. Þetta er semst bara fullur listi eins og við sjáum að fjármagnir hefur hækkað hérna töluvert og þar til dæmis eins og ef við skoðum bara samgöngu áallum þar eru þá þessir óskiptu liðir sem koma hérna inn og það eru stóri póstar eins og við heldur vegakerfisins upp á 5 miljarðar fyrkiði og þjónust á vegakerfinu upp á rúma 30 miljardar. En þessi stað, þetta er svona okkurna safnliður sem ekki er allavega eins og staðan er í dag að setja á Íslandskort, þó kannski muni það eitt daginn breytast, ég veit það ekki. Og í fjarskipta áallum getum við tekið dæmi um til dæmis þetta sem er flokkun sem stjórnsýslu og þróun, það er til dæmis lögum íslenska lénið.is sem voru samþykkt núna bara í maímánuði. Þá sjáum við hérna til dæmis er hlekkur bara á frétt ráðandisins um þetta og hlekkur á lögin sjálf. Og það svona hérna gefur kannski mynd af þeim aðgerum sem að ræða, þetta er kortlagning til dæmis fjarskipta innviða. Þetta er svona oft aðgerð sem heyra bara, sem landið allt er undir raunverulega og því ekki á kortinu. En ég held kannski að ég sé þá búin að svona fara lauslega yfir svona allavega einhverja hérna nútkunna möguleika á síðunni og gefa ykkur hugmynd um hvað er hægt að gera þannig. Vona bara að ég hafi haft gagn af en vona þó kannski en fremur þið muni hafa gagn bara vefnum sjálfum þegar þið farið að fyrta í hún. Og bara lokum kannski benda á það að hérna, ábendingar eru alltaf vel þegnar og hérna, alveg velkomið að hafa samband við mig ef það er eitthvað sem þið viljið koma framfæri. En á svo sögðu þá bara gef ég hugmyndi aftur boltan hans hér. Já, hjartans þakkir Ingilín Kristmannsdóttir og Hrafnkell Hjörleifsson fyrir mjög flotta og góða kynningu á merkilegum vef. Nú ætlum við að opna fyrir spurningar ef einhverjar eru, þannig að einhverju frjálst að koma spurningar. Þær koma hér beint á öldum ljósvakans eða hinum stafrænu vefjum og bara ekki. Enginn að það? Nei. Annars að þið erum bara að fara að ljúka þessu. Það er ekkert að spurningar á sal hér. Það eru þeir sem eru í salnum, þeir þekkja þetta mál mjög vel og þennan vel vegvísi. En að þessu sögðu, þá vil ég segja eftirfarandi. Vegvísir.is markar tímamót í stafrænni miðlun upplýsinga og opinbera gagna á Íslandi. Vegvísirinn markar einnig tímamót í mati á árangri íslenskrar stjórnsýslu. Nú geta landsmenn séð raunstöðu aðgerða sem eru á sviði samgöngu og sveitarstjórnarráðuneytisins og raðaðum niður á svæði eins og þið hefur séð og heyrt hér í dag. Eins og fram hefur komið þá er vefurinn opinn og við hvetjum ykkur öll til að fara á vefinn og prófa. Það er einnig spurt og svarað og ég tek undir orð Rafnkels. Við hvetjum ykkur til að fara inn á vefinn, fyrst og fremst náttúrulega að sækja upplýsingarnar, rauntölurnar, allt þetta óbáslega magn af upplýsingum, en einnig, ef að ykkur finnst eitthvað mega betur fara, að benda okkur á það, komið tillögur, komið spurningar, það skiptir óskaplega miklu máli fyrir okkur að fá athugasemdir ykkar núna strax líka. En fyrst og fremst vona ég að vefurinn verði ykkur bæði til gagns og gamans. Þjóðinni allri, hjartans þakkir fyrir góðan fund. Takk fyrir.